CHANY QUEEN na wenzi nta na hamwe tuhuriye na mwana dufitaniye mugabo Chanela turafise umwana je na Chanela turafise umwana numu ex wanje twakundanye rero abo bantu babiri mubashira ahantu hamwe nana kimwe basa vraiment nabwo basa na gato umwana amenywa na nyina Lolilo umwana amenywa na nyina yego none Chanela yarababwiye ko atari umwana wanje ni CHANY QUEEN kugira umuntu mwari kumwe nivyo yarahinduye amazina imyaka yaragiye hari ivyo mwahurira ko mutahurira ko umusigaye muhuzwa n'umwana afate kuvuga imbere nk'ivyo imbere y'amamedia nuko bafise ikintu wamubabajemo nta kintu wamubabajemo topfa yibagiye bituma bigenda ku Lolilo urukundo rurahari Lolilo na Loliane à la vie et à la mort fidèle et jamais la séparation karite nta kintu kimwe kibura defo nta kintu kibura iciza ngo kibure n'ikibi kabisa hari bihe vyiza wabanyemo na Chanela utazopfa wibagiye wo tubwire ibihe vyiza igihe ntonga umwana wanje wa mbere ico ni kintu nazopfa nibagiye c'était bien kuri hôpital ya Presereja umwana aravuka ego vyari bimeze bien kabisa ego vyari ibintu bikomeye cyane n'amakuru avuga ko na papa wawe nawo muvukana baje kuri bose bari hajyanye n'abafanzi banje abantu bose bari hariya vraiment yari embouteillage dasanzwe baje kuraba umwana wa Lolilo ni kintu nazopfa nibage mu buzima nawe muri stress uri kuraraba ingene kwanza umuvyeyi uza kumuraba wazanye ibyahi narose na permission ninjira kuraba ukuntu ariko arakusha umva ni ibintu vyiza yibaruse ubona ego Uburundi bwari bwaba hanyuma nshaka ndababwira aba ex banje vraiment bareke kutugora kuzana amajambo yo gusubirana ivyo ni ibintu vya kera batureke vraiment barondera abandi none abantu baba baza kugora couple y'abantu bikundanira babireke ivyo bintu vya kera. Hello boys and girls, ini zira kumesi nesi kwa kundi hani da bako just tegale casual for more sake black money Johnny Black. Belo kamera n'umusaza ukaburi kumona Babylon mugati Babylon hoshi kuna Rastaman mugati Tech 5 Queen boy bidasazwe mwite Zayman na Salum Queen boy bidasanzwe umuziki wa mwise Lolilo ibipeti nabo byakora byamwita Lolilo intare riyo turi kumwe ndakuramutsa Simba mwiriwe neza Gael nizera kumeze fresh ni Johnny Black ibirabura ndemeye Simba wakampya wasibote kabisa ndashima Imana kabisa kubona dusubiye kuvugana turi kumwe nawo mfitiye ideni naco abo jewe kuvyiza tumaze kumarirana kugira naguhembe neza urafise passport ndabizi urafise umwanya umusabero Loliane tujimi ya munywi cyayi Mr tucugaruka Imana kubabarire man haleluya Lolilo umwaka urarangiye w'2022 tugiye mu mwaka w'2023 niki kintu wishimira nk'umuntu afise Simba Gang umuntu afise Lebo umuntu amaze imyaka irenga 20 muri no game ndishimiye kubona nkiri muzima umugore wanje ameze bien n'abana bameze bien nimuhira hameze bien ego ngabashimiye 2022 kubona na sohose hanze ngende Dubai muri Azi n'andi mateka n'indi seve hanyuma ndakora ibiteramo bitatu ndagaruka urumva ni ikintu gikomeye cyane bikubiza ku yindi poem idasanzwe 2022 igicapo wari uyitezemo warakibonye canke wararushirizeho wibaza ko ari bihe wakoze kugira ngo ushobore gutera ino ntambwe urumwe mu arimvi baba mu makartie meza kandi yitwa ko arazimvye ego 2022 vraiment reka nshimira Imana ivyo nari niteguriye ko bizoshika burya umuntu uritegura ukavuga jewe mu Kiswahili barasemaga unaomba Mungu akupe lakini Mungu anakupa bibi na kustahili ivyo kwiriye n'Imana ikiguha rero Imana yarampaye vraiment ndayishima kandi nzokoma ndayishima gushika gupfa ni numwaka weze Lolilo yakoze igitaramo i Dubai ibintu hari haci imyaka myinshi adakora ibitaramo hanze y'igihugu apart ivyo yakorera mu bihugu bibanyi hari haci imyaka myinshi utajabuka Hosea wahora ngaha mu karere gusa
tubwire wabonye abafana bawe bakwakiriye gute hariya bari harico banyotewe irya public yasize kwigishije bari banyotewe bararyohewe bari benshi cyane kandi nasize izina bari bazi ko Lolilo yafuye kera mugabo babonye ko Lolilo akwiye Lolilo agifise za nguvu nyene za kera babonye ko nasumbije plito inguvu nari mfise barakunda imiziki yanje mishasha na ya kera rero novuga ko baryohewe ni na Lolilo muri no mwanya turiko turavugana hariko avuga amajambo menshi aho twashoboye kubona umwe mu bo mwakundanye Chanel avuga ko mu rukundo atigeze akundana nawe mu buzima kandi atari umwana mwafitaniye Chanel uriko ramubeshera iyo interview je narayibonye apana CHANY QUEEN apana Chanel CHANQUEEN hariho Chanel akaba na CHANY QUEEN Chanel nigeze anyanka vre Chanel no mu ex wanje ariko CHANY QUEEN nawe nzi bikubiza kwindi poem bidasanzwe Lolilo uri kuratubwira ivyo ni inkuru yashoboye gutangaza abantu benshi kandi yashoboye kubabaza abantu benshi baravuga ati mbega Lolilo yoba yabaye Joseph Muretse no Joseph Muretse oya sivyo hari umuntu abonye mu gatondo yandika ati ibi bintu CHANQUEEN arabesha kuko nigihavyara twarabonye rega nabwo bamutahuye nibaza ko peut-être iyo bamubaza bakamubaza Chanel yakundanye na Lolilo yari kuvyemera ariko mubajije CHANY QUEEN none je nakundanye na CHANY QUEEN ntawe twakundanye nanje umbajije nanje ndabikwanki na CHANY QUEEN twakundanye Lolilo na CHANY QUEEN twavyaranye ariko Chanel twaravyaranye Lolilo nta kaburimvo biriko biza kwindi poem idasanzwe kugira umuntu mwari kumwe nivyo yarahinduye amazina imyaka yaragiye hari ivyo mwahurira ko mutahurira ko umusigaye muhuzwa n'umwana afate kuvuga imbere hivyo imbere y'amamedia nuko bafise ikintu wamubabajemo nta kintu wamubabajemo topfa yibagiye bituma bibgenda ku Lolilo jewe vraiment ivyo sindabizi ariko kuvuga ngo n'umuntu yahinduye amazina oya nabwo yahinduye amazina n'abantu babiri bari different n'abantu babiri bari different kubera tubiravye neza Chanel wa kera nabwo ahuja nana kimwe na sano bafitaniye na CHANY QUEEN gute nana kimwe vraiment basa munyifato mu ngendo byose munyifato mu ngendo ku mubiri kuririmba sico kimwe n'abantu babiri bari different dusozere kino kintu ijambo rimwe CHANY QUEEN nazobona iyi interview nikiye kintu uzomubwira Chanel nawe nyine azobona iyi interview nikiye wo mubwira nawe nzi ndabisubiriyemo CHANY QUEEN nawe nzi nta na hamwe tuhuriye nta mwana dufitaniye mugabo Chanel turafise umwana je na Chanel turafise umwana no mu ex wanje twakundanye rero abo bantu babiri mubashira ahantu hamwe nana kimwe basa vraiment nabwo basa na gato umwana amenywa na nyina Lolilo umwana amenywa na nyina yego none Chanel arababwiye ko atari umwana wanje ni CHANY QUEEN biriko biza kwindi poem idasanzwe ni na Lolilo ariko arakora cyane uri umwe mu bantu ubona ko umaze kwandika indirimbo nyinshi yabize urukundo haje umaze kwandikira Loliane bivaye n'ingene mukundana haro n'izindi wandikiye Chanel mbega ku Chanel wani Chanel turacari ngaho nyene urukundo gukuri rurabaho mu muziki mu muziki yego none ubona Lolilo na Loliane ukuntu dukundana turi alpha na omega turi plus namwe ya battery yego mula completana yego biriko biza kwindi poem idasanzwe barakunze kuvuga ati uno muziki burya urukundo gukuri rurabaho mu muziki Lolilo imyaka umazemwo umuziki vraiment harimo urukundo parce que umudame wanje umugore wanje Loliane tumaranye imyaka 12 turi hamwe hanyuma dufise abana babiri ni vyinshi yamaze kumfasha nahindutse kubera we yafashije byinshi sishobora kubivuga kandi kubera nabanda bivuga buri munsi vyose buri munsi ndamubona mushasha kuri jewe ubwo surukundo gagahera ego ndamukunda bihagije akora Loliane se umuririmvikazi akora Loliane se umuririmvikazi ari muri industry y'umuziki wo mu Burundi
ariko uko biri kose ari muri industry parce que yari mu miss ava mu miss aba umu manager urumva ni manager wanje ari mu muziki rero ko natubwira uko numwe mu bantu bakundwa kandi nawe akunda muri benshi atoye Loriane gusa ako imbere yaho harabayeho Loriane imbere ya Loriane harabayeho abandi bakobwa biramaze gushikarura akaja mu rukundo mu nyuma akagwicuza passe yanje vraiment sino yibagira passe yanje vraiment sino kwicuza kuri passe yanje niyo ikora LOLILO wo muri preza hanyuma preza nayo gakora future navuga ko passe yanje yarashitse nawo yahuye n'ama obstacle menshi mugabo passe yanje ni passe yanje ego urukundo kwa LOLILO niki urukundo nukumvikana abantu babiri gusangira umubabaro gusangira umunezero gusangira vyose kuba muri kumwe kuvuga ngo kukwirigwana oya kuba muri kumwe veut dire que umwe wese nawe yoba ku birometero n'amajana akibuka uwundi rero igihe nari Dubai namuhamagara umugore wanje buri mwanya Loriane kuri video call tukavugana ngaryoherwa imbere ko nja gukora concert imbere ko mfungura imbere ko ndyama muva ndi kumwe nawe rero urukundo ni vyose mu buzima kubera udafise urukundo n'amahoro uza kuronka ego ubwo siyo gituma uhora umwita Loriane ngo ni oxygen yawe oxygen yawe sivyo ni vyose liwa gumwuka ahonye vraiment uyo ni disque dire yanje vraiment bikubiza kwindi mpombe idasanzwe LOLILO urumwe mu bantu baje muri no industry aja mu bintu vy'urukundo kare aba artiste benshi bamaze imyaka bari kuri hit ako tutigeze tumenya abakunzi babo ariko wowe miss yose umukunzi wose ugira acha tumumenya nawe akaba umustar twarabibonye kuri Chanela twarabibonye kuri Loriane twarabibonye no kubandi benshi cyane niki kintu gitera LOLILO kwame imisi yose yumva tobaho adafise umukunzi ruhande kuba fidèle umuntu wari fidèle natinya ndi fidèle nkunze ndakunda afise umutima umwe ndakunda nanco tumusanga bamwe mugize separation bidakunda kubera acarondera umuntu ashaka gusa na wewe ngubugaere vraiment uri fidèle ukaba uri juste ugize urukundo n'umuntu uyo muntu mugize separation ategezwa kurondera umuhungu asa na wewe kubera abamenyereye wewe umumeti nkanje yego iyo bamenyereye wewe nashatse kuvuga kukumenyera ukuntu umeze ukuntu uteye ukuntu wifata tutu rero ugasanga ntabwo yaronse usa na wewe peut-être uyo aronse afise aka caractère kawe gatoya akarondera uwundi akasanga uwundi afise nawe aka caractère kawe katasana kajya kujya hanya afise rero agashaka teranye bose kugira aronga umuntu umwe akasanga yagiye gutwara abantu bashika nka 6 kandi nibishoboka rero LOLILO mfise ama caractère yanje mfise ama point faible nkaba mfise na point anani ma point fort rero ari ibintu bibiri bitandukanye rero umuntu ashaka gusa nanje ushobora kumuronka nico gituma usanga aba ex banje benshi kasanga vya bananiye kubaka ugasanga bafise abagabo bashika nka 6 canke 7 kubera bashaka kuronka umuntu nka LOLILO baba bakiriye abakozi benshi voilà kubera bajya bose abateranyije baca bangana nanje kumbura umukozi uriko biza kwiri pfo bidasanzwe LOLILO nta kintu nakibura karite nta kintu nakibura kibura defu nta kintu kibura iciza ngo kibure n'ikibi kabisa hari bihe vyiza wabanyemo na Chanela utazopfa wibagiye wo tubwire ibihe vyiza igihe ntonga umwana wanje wa mbere ico ni kintu nazopfa nibagiye c'était bien kuri hôpital ya Presereja umwana aravuka ego vyari bimeze bien kabisa ego
vyari ibintu bikomeye cyane Cyane. n'amakuru avuga ko na papa wawe nawe muvukana baje kuri bose hospital. bari hajyanye n'abafanzi banje abantu bose bari hariya vraiment yari embouteillage idasanzwe baje kuraba umwana wa Lolilo ni ikintu nazofa nibage mu buzima nawe uri muri stress uri kuraraba ingene kwanza umuvyeyi uza kumuraba Voilà. wazanye ivyahi narose na permission ninjira kuraba ukuntu ariko arakusha umva ni ibintu byiza yibaruse ubona ego Uburundi bwari bwabaye mu bazungu ibintu bisanzwe none na madame wanje bampaye permission igihe ariko aravyara ninjiye Loriane umwana wacu wa mbere twavyaranye nawe Salum ninjiye indani kabisa aho bariko mwana ariko aravyara ngira no kufise umutima ukomeye hari abandi bagabo batarinda kabisa bikoze kwindi pombe dusanzwe urukundo Lolilo yes guy urukundo ni ikintu gikomeye cyane kabisa kandi urukundo ni gake abantu bizera ko abasitari muba murufise ariko uri icemezo kuko nta nari tutabona umugore mubana mu nzu voilà ajya kubana n'umugore mu nzu kubana na Loriane mu nzu hari icyo byagufashije urakoze cyane kumbaza iyo question vyafashije cyane Gael Loriane ni umukobwa adasa n'abandi Imana yarafashije yampaye kado impa nani ya nyuma ivuga jewe vraiment ndaguhaye chance ya nyuma ndaguhaye umukobwa agukunda afise urukundo rero iyo chance yononye uzokwimenya yari nk'umumarayika aje kusova ico gihe nari meze nabi ico gihe barantuka nabwo nari mfise solution mugabo Loriane yari solution yanje yaciyaza arahindura Lolilo abundi muntu mu muntu ari seriye kubera kera vraiment Lolilo nabwo nari seriye natukana warofise icavu ryinshi vraiment voilà mugabo bunye narahindutse ndumupapa ufise abana c'est vrai hanyuma ikindi n'umuntu akunda abantu n'umuntu yubaha abantu n'umuntu akunda ivyumviro vy'abandi n'umuntu akunda kuhanugwa akumva rero merci Loriane ni wewe solution yari yasigaye ya Lolilo amajambo yanditse mu indirimbo ko numva umenga yaciye utanirota agiye gusohoka indirimbo yitwa solution manager agomba gikorereko Lolilo biko biza ku yindi poem idasanzwe biko biza ku bintu bikomeye cyane Lolilo nikiye kinafatira aho uramenye ko umuntu amukunda ndabimenya sishobora kubivuga ngo nikinye urukundo na nani ifise na strategy ufise ariko umuntu agukunze uravyumvamo ni ikintu kiri muri wewe utegezwa kuvyumva ukavuga umukobwa arankunda none Gael wamaze gukundana n'umuntu ukundanye nawe ukumva ko uyo muntu uri pre ko ikintu kibi gishatse kumushikira ukaba uri pre wewe kigushikire basi wewe bijya je nibaza ko revyo wafa kuvuga gusa muri ta civil rero jewe madame wanje ikintu kibi cyashatse kunshikira ariko niwe yagitwaye kandi gushika ubunye vraiment namanda mushimira buri munsi voilà yari prêt gupfa yari prêt kubura vyose yari prêt kwibagira ibintu vyose bibaho kwisi ariko Lolilo ico kintu nikimushikire rero ico nico cyatumye je nawe tubikintu kimwe nikizofa gihindutse tuzosigara imyaka yose turi kintu kimwe urakoze Lolilo iyo romantisme yekumenga ivyuso no munsi fi wabihorana cyangwa uribubwira Loriane muri babiri nukomeze c'est ni solution yanje Loriane ni solution yanje bikobiza ku yindi poem idasanzwe Lolilo uri kurakora cyane ibikorwa ni vyinshi cyane wamasohoye indirimbo z'urukundo hari ziba vyagushikiye niba wabonye ku bantu watubwira uburore bw'indirimbo nka zitatu zagushikiye hari indirimbo igiye gusoka uno munsi nyene musaha imwe ni indirimbo yitwa talk iyo ndirimbo ni indirimbo nandikiye umugore wanje ibizofa bibaye ivyo abantu biyumvira ibizofa bibaye kuri jewe na Loriane tuzosigara turi umuntu umwe
jusqu'à la mort. Lolilo ivyo abantu biyumvira ivyo bitazupfa bibaye n'ivyahe Ivyo nyene uraza kuyumviriza talk usanga abagomba kumutagumana wowe uraza kuyumva L'amour quand il nous tient urukundo iyo rudufashe Lolilo aca bigeza aca avuga amajambo akomeye cyane Lolilo talk urayiduhaye wanditse uri muhe bimeze gute ndirimbo nandise imaze iminsi niyo nandise igihe amaprobleme aba ex batanguye ku ataka Lolilo na Loriane parce que nishobora kuvuga Loriane yatawe cyangwa uvuge Lolilo abure oya igihe bataka couple yacu niyo natanguye kwandika iyo ndirimbo yes uratubwiye ngo kwataka couple yanyu Loriane nk'ibintu havyabazi arabizi kubera na kimwe ndamuhisha ibintu vyose nkora buri munsi ndabimubwira nawe yoba saa 10 yo mwijoro ndamuvyura nkamubwira sheri hari ikintu nibagiye kukubwira ego kubiza kwindi poem ndasanzwe Lolilo uri kuratubwira uko ni mu gihe sabakobwa bose bakunda mu entertainment yuko baguma havugwa bo canke couple ya Loriane horubona bimwororera ku supporta ibi bari ko biravugwa kuri couple none maze kukubwira ko Loriane na jewe ni umuntu umwe nuratahura gusa turi umuntu umwe abuze mba ndi incomplet ego tukora umuntu umwe 1 + 1 = 1 voilà disque dur ifite amatera menshi voilà queen poem Lolilo urumwe waririmbye ariko warakora cyane uno mwaka ugomba uduhereza igikorwa gishasha uno mwaka uraje n'indirimbo yitwa solution kanya gato nko wayivuze oya yitwa talk ego watubwiye ko uzoduhereza n'indirimbo yitwa solution irahari mida irahari Burundi bw'ejo irahari ni nyinshi cyane only you iraje Burundian girl iraje buri kwezi nzoba ndabaha indirimbo shasha buri kwezi uko muduha indirimbo shasha buri kwezi veut dire que ngiye gusohora indirimbo zingahe 12 album yose apana album indirimbo imwe sishaka gusohora album shaka gusohora indirimbo imwe nuko Lolilo twabonye hari featuring zizoba imisi yose zizavuye mu mitwe y'abarundi harimo indirimbo nyinshi bakorana n'abarimvyi b'abarundi ndakeneye kumenya Lolilo abantu benshi barifuza kumva featuring ya wewe na CHANQUEEN abarundi bayitege ryari CHANQUEEN je nawe nzi umuntu kurambwira vraiment abantu benshi basi Lolilo barifuza featuring ya wewe na Chanel ari he Chanel aragiye Chanel nakibaho Chanel wa Lolilo yarafuye na Chanel hari Chanel wanje yarafuye yarafuye nico gituma vyaheze birahagarara ubunye place yatwawe na Loliane ni wafise igikombe kabisa cy'umutima wawe ego kubdimonde y'umutima wawe hanyuma shaka ndababwira aba ex banje vraiment bareke kutugora kuzana amajambo yo gusubirana ivyo ni ibintu vya kera batureke vraiment barondera abandi none abantu baza kugora couple y'abantu bikundanira babireke ivyo bintu ivya kera urukundo rurahari Lolilo na Loliane à la vie et à la mort fidèle et jamais la séparation urinzi ubona rero kurukundo rwaduze n'igifaransa gica kivukiza uzura n'umuntu atize kabisa akugira kwereka ko yagukunze byatanga usanga akubwira ngo je t'aime cyangwa I love you Lolilo biriko biza kwindi poem bidasanzwe Lolilo uriko ratubwira yuko ugiye kuduhereza indirimbo kandi uriko ratubwira yuko turakuzi cyane ko mu butumwa bwawe bwa mbere ukunda gushikiriza indirimbo zawe nyinshi abarizo urukundo abandi warabaririmbye CHANQUEEN bon wabandi warabaririmbye Loriane nawe umwaka twizera kandi karirimbo apara ya talk kaza katubwira nyene ivyo mugezemo na Loriane nyene akaririmbo kandi karirimbo ririmbira Loriane
nkuko twumvise Chanela wanitoza twumve nka Loliane I love you I kundi you icyo ni vya kera uko dusubiza inyuma imyaka icyo ni vya kera Gael nta muntu akiririmba amazina uraririmba indirimbo nyeneyo akayumva akisantarimwo akisangamo imyaka yose Loliane amaze kumuririmbira indirimbo nyinshi cyane kandi ntazopfa nibagiye nawe atazopfa yibagiye Lolilo uno mwaka uri kurakora cyane ariko ni mu ndwi ya nyuma y'umwaka twashoboye kubona igitaramo gikomeye cyane cyanguje wewe Farias Sadbi abacuranzi bose bo mu Burundi presque bose kiya gitaramo twarawe nyene cyagenze wari uciteze kwanza integuro yagiye gitaramo bayakiriye gute integuro cyari giteramo kimeze bien igiteramo giteguwe neza cyane mbere ndabashimiye n'abantu bagiteguye bakikoze bien hanyuma abantu baritavye benshi kandi byari bimeze bien hanyuma twakoze ibitangaza yego Lolilo imisi yose kuri concert bama bagusabura indirimbo za kera kandi urubona ko yuhereye ku ndirimbo za kera abantu bashuha gusumba bibaza ko ari kubera ko abantu bakunda indirimbo zawe za kera cyane erega indirimbo za kera uvuga imyaka igenda ihinduka rero kandi imyaka igiye ihinduka ziga ndirimbo nawe noririmba indirimbo nk'uno munsi nasohoye tok mu myaka 3 izoba iri indirimbo ya kera izoba indirimbo shasha mandarandarira yose ni ya kera magitari ni ya kera urumva abantu bo basaba ndirimbe hit song nanjye ndabarimbira hit song yego bashaka indirimbo legendaire yego Queen poem biriko biraba mu gihe cyari gitaramo kirimo abantu benshi tubonye mu mwaka weze haje abanyamahanga benshi ngaha mu gihugu cyacu cy'u Burundi benshi bakavuga bati twarabonye no mu maririmbyo mu Burundi bidoga ati abafani b'abarundi iyo haje abanyamahanga umenga baba telefonye ariko twebwe iyo tugize baraza ariko sico kimwe n'abanyamahanga babaje oya est-ce que nawe ni kubibona oya sukonye ivyo bintu sivyo plutôt je ndashimiye cyane kubona abanyamahanga bariko baraza mu gihugu cyacu kubera biboneka ko hari umutekano hari amahoro veut dire que rero abanyamahanga baza mu gihugu cyacu baza kuryoherwa naho tutaba muri ivyo biteramo mugabo ariyo abarundi baba bahari aba serveur aba organisateur aba DJ n'abantu benshi cyane bakorege voilà naho aba musiciens biwacu aba chanteur biwacu batarimwo aba star biwacu mugabo haba hariho abarundi bakorana nabo bararonga kanoti rero kuri jewe mbona ko ni bien Simba gang irahari ni lebi maze umwanya munini ariko haracigiye tutabona wongeramo abandi ba artiste ni kibazo kweri ndabongeremwo atamahera banyinjiriza ariko bateze imbere Lolilo mu Burundi na lebo ni mwihari mbwira lebo yamaze kuba stable muri zo lebo zose bavuga na nimwe berera hehe gushwana kubomoka rero na lebo mu Burundi shoboka parce que nabwo bazi cyari cyo contrat bisigura yuko ugomba ufashe bajya bakeye ufise abasigani bukebuke oya nzotangura kwanza nifashe je nyene bisigura ko muri Simba gang nta muntu ufise muri Simba gang ndafise benshi cyane wenyene wamaze kuvuga iki Aslan wamaze kuvuga iki Simba gang ni gang si lebo hariyo difference hariyo gang hakaba na lebo iga ni gang gang kubiza kwindi poem dasanzwe tugomba dusa n'abasozera umwaka usigaje amezi 12 abarundi bakwitege kwiki no musi nyene ngiye gusohora indirimbo shasha hanyuma très bientôt mugiye kuraba video yerekejwe na video yayo hanyuma mu kwezi kwa kabiri ndabakubita indi ndirimbo shasha wa gatatu yindi shasha ya kane hana makonseri menshi mu mwaka wa 2020 waraduha featuring na Kidumu umwaka wa 2020 waraduha featuring na Mr Blue n'abandi benshi na Alikiba n'abandi benshi ndakeneye kumenya no mwaka twitege featuring izaiga Lolilo zikomeye cyane mu karere cyangwa muri Afrika yose bacuranzi bakomeye Afrika yose no hanze bikunze no muri Etats-Unis pourquoi pas
sinzi ivyo Imana yateguye cyo gituma ngubwira gutyo vyose ndabereza Imana Lolilo yo tuguma dusera abasozera umuntu yifuza kuba Lolilo canke naho arenga aho wageze yokora iki ategerezwa kuba afise indero kubera Lolilo nawe parce que ashaka gutera imbere gusumba Lolilo ategerezwa kuba afise nani nkuko nabikubwiye talent shasha ikomeye kandi akaba afise indero akaba azi ko afise umugore amukunda nka Lolilo ategerezwa kuba afise umugore amukunda ingabire ingabire wachi unamwandika no kuri tatouage aho wanditse Lolilo ingabire Loliane yego zina giwe n'ingabire wahawe nijyo zina giwe ingabire na do lisette veut dire que ndamukunda vya vrai ico gituma namwanditse ku mubiri wanje Lolilo urukundo ko rurenze mpwemu impwemu tukubona arasozera Lolilo nike kintu cyagikira tuvuga tusavuze vyose twabivuze mugabo nashatse kubabwira ko bagire subscribe kuri channel yacu hanyuma comment like and share iki kiganiro cyacu ama comment turakeneye cyane hanyuma bagire na subscribe kuri channel ya Lolilo Simba kubera handitse ko Lolilo Simba uko nyene kugira ndonga ama views indirimbo bayikurikirane cyane kubera ngiye gushira ko indirimbo shasha vuba dans quelques minutes dans quelques poussières de minutes voilà Lolilo ndagushimire cyane nizera ko nikindi gihe nitwahamagara muzo Twitter nanje ndagushimiye Gael bandanya ukorera igihugu bandanya ugwanira igihugu kubera ndabizi kubishiramwe ingufu cyane bandanya ugwanira umuziki ndundi ushike kure urakoze cyane amen reka ndabashimire mwese mwavyo murimo murabana natwe gutambara yaramugaza mbese biranagwaza ariko mukabana butega rukundo kuri mukora juste Gael cadre from RSA ke black man shiny black behind the camera mwitu musaza nabwira ati mukawandira ibiza vyose ukora ku mubiri ko vyose urabaza bye bye ciao la vista